Ciglong Sudo. Sedu, sedu. Ciglong Sedu. Baik, tentunya masih di season yang kedua. Awal jumpa di season yang kedua di malam yang berbahagia ini kami buka dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya di kesempatan yang berbahagia ini salam jumpa kembali bersama kami dari satu rombongan seni lenong Betawi asli Pusaka Teng Sui Ek Nagasakti, yang mana tentunya masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Joni Tenggara atau Kode Cinlau, yang mana masih tetap beralamat di Kampung Melayu Barat, Wates, Kalijaya, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Tentunya di kesempatan yang berbahagia ini salam jumpa selalu kami haturkan buat Neng Manis Abang Sayang Sejangkau Siar, yang mana di kesempatan yang berbahagia ini kami satu rombongan hadir atas undangan resmi dari kepada keluarga besar Saibul Hajat, yaitu Mami Anita Nagasakti yang punya lenong Anita Nagasakti, yang mana punya maksud, punya hajat, yaitu melangsungkan resepsi walimatul khitan, yaitu adik tercinta Tong Brian Tenggara. Teriring salam dan doa buat Brian biar menjadi anak yang berguna buat nusa, bangsa, dan agama tentunya. Dan juga buat keluarga besar Saibul Hajat, buat Mami Anita dan juga Papi yang ada di sana. Semoga pestanya berkah, pestanya lancar dari awal hingga akhir. Di kesempatan yang berbahagia ini di season yang kedua tentunya kami dari Lenong Betawi Anita Nagasakti punya beberapa susunan-susunan mata acara. Di susunan mata acara yang pertama kita telah suguhkan dengan irama-irama tembang, tembang tanpa syair atau irama-irama nada, nada mars. Di mata acara yang kedua kita akan suguhkan dengan irama tembang gambang keromong Betawi asli tempo dulu. Di susunan mata acara yang ketiga kita akan suguhkan dengan irama-irama khas kaula muda atau tembang-tembang dutnya dari Lenong Anita Nagasakti. Dan di season yang terakhir atau mata acara keempat kita akan suguhkan dengan pergelaran cerita lawak dan lagu atau perjalanan cerita Lenong semalam suntuk. Tentunya salam hormat kami haturkan buat para aparatur pemerintah setempat, buat Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Mandor, Pak Jaro, dan juga buat tokoh masyarakat, tokoh pemuda, alimil ulama setempat, yang mana telah sudi kiranya mengizinkan kami satu rombongan untuk pentas di Kampung Wates. Kami ucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya. Dan juga dibingkis buat Neng Manis Abang Sayang Sejangkau Siar yang punya tembang-tembang kenangan dalam irama gambang atau irama kaula muda dari dutnya Lenong Anita Nagasakti. Langsung aja kirim atensinya ke atas panggung. Setelah mata acara yang pertama yaitu irama-irama tembang-tembang tanpa syair atau irama-irama nada-nada mars. Kali ini kita masuk ke susunan mata acara yang kedua, yaitu irama-irama tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu. Kali ini sebagai awal jumpa di season yang kedua kami suguhkan dengan irama gambang yang berkalimat Persi, selamat datang. Beginilah nadanya. Selamat saya yang baru datang. Selamat saya yang baru datang. Barang dibilang matang. Selamat malam teruntuk Ibu Anita. Sepotong tega ngirim surat sepotong tega saya baca lagi iseng-iseng. Bukan karena bulan, kalau bukan karena bulan, tidak bintang memang peninggi hari. Tidaklah kami sampai kemari. Ya kalau padi cerah kayadanya, galuh sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Para muda, apa rasanya? Betawi. Buat pasukan PKLB. Biru-biru mukanya kain bangsa bara loh. Kalau kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukan main. Sakit rindu bukannya main Cici Maria. Jantunglah hati ada di mana. Tarik Dede. Baru Natia. Cipirana buahnya layu. Cipirana buahnya layu Bang Surya. Ya kalau jambu hijau pokok jatuh di tanah sayang. Jangan dipikir Bang Lepet sampai terlalu. Jangan dipikir sampai terlalu. Jodoh jodoh masa kemana. Kalau ada si jarum patah, kalau ada si jarum patah, jangan disimpan nona di dalam peti. Sayang disayang, ya kalau ada memang salah berkata. Kalau ada salah berkata, jangan disimpan di dalam hati. Versi selamat datang sebagai tembang pembuka dalam irama gambang kromong Betawi asli tempo dulu. Tentunya kita ucapin selamat datang buat para pimpinan-pimpinan lenong yang ada di table depan di tenda kehormatan. Tentunya salam hormat selalu buat Bapak Asmat Sofyan yang punya lenong Sinar Terang, yang punya kawasan Rawalindung. Tentunya kita ucapin selamat datang juga buat yang punya lenong pusaka asli Pekayon. Ada Bang Puji di depan tuh. Ada. Tentunya masih disenggol-senggol juga buat yang punya lenong Sinar Betawi, Tegal Alur. Di depan ada siapa? Itu ada pimpinan-pimpinan. Oh, Bang Muji. Ada Bang Puji. Kirain Bang Muji. Bang Muji mah udah awarahum. Umroh dia. Tentunya disenggol juga buat yang punya lenong Sinar Betawi, anak tercinta daripada Bapak RT Murdaim, ada Bang Betai. Alhamdulillah setia nemenin kita dari tadi sore. Tentunya juga buat yang punya lenong Sahabat Dadap, ada Baba Mardani Gondrong atau Baba Mardani Dadap. Ada juga yang punya lenong Sinar Betawi, Setia Betawi, Bapak RW Atang yang punya pangkalan. Ada juga yang punya lenong Boneng Group, udah bangkrut cuman. Ya, yang punya Lenong Boneng Group udah bangkrut. Tentunya buat yang punya kawasan Kambes juga, yang punya Lenong Silai. Ngajak bininya kali ini balik kemari. Tentunya semoga terhibur di kesempatan yang berbahagia ini bersama kami satu rombongan dari seni Lenong Betawi asli Pusaka Teng Sui Ek Anita Nagasakti. Tentunya juga masih dibingkis buat putra tercinta Babarabin Oong. Ada Bang Herman Gondrong yang punya Lenong Sinar Mustika Budaya. Alhamdulillah nih hari mah pimpinan pada kumpul. Kali ini kita suguhkan, kalau tadi versi selamat datang, kali ini terima dengan irama yang berkalimat Tente manis dimakan manis. Selamat mendengarkan. Udah apa-apa udah siksa. Layang-layang terbang melayang. Maria. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi bergambar wayang. Sayang, sayang adanya. Siapa bilang memang tidak disayang Bang Betai? Aduh sayang. Siapa bilang Bang Puji tidak disayang Bang Puji? Siang dan malam Bang Asma, aduh sayang terbayang-bayang. Cinta manis ini lagunya, cerita manis siapa namanya? Iya, buat pasukan Pak Ayo, Bos Puji, Bang Udin Balok, Bang Betai, Bang Udin, Bos suruh nyawer. Dari mana mau kemana? Jiwa manis dari mana? Dari sawah Bos Puji turun ke kali. Bang Betai. Sayang Bang Udin Jangkung. Dari mana Bos Puji datangnya cinta yang punya pusaka asli Pekayon? Dari mana memang datangnya cinta? Baron. Ada burung ranjangan. Ya jiwa manis. Kasih Hilang Sari. Sayang, sayang Bang Betai yang punya sinar Betawi. Nona panas lajangan, sayang hujan lajangan nona panas lajangan, jiwa yang manis. Tidak tahu apa rasanya cente manis ini lagunya yang hitam manis apa maunya. Ya selamat datang buat Bang Bani. Layang, layang Bang Dani, terbang melayang, Bang Surya, Bapak Jowo. Jiwa manis, terbang melayang, Bang Dani. Jatuh si Bang Dani tergambar wayang. Apa tuh? Sayang, sayang adenya. Siapa bilang Teh manis dimakan manis, manis sekali kulit di bijinya. Kalau dilihat manis, dipandang-pandang manis, manis sekali hati budinya. Tentunya masih kita bingkis buat yang punya depan. Buat Baba Asmat Sopian yang punya lenong sinar terang. Buat yang punya lenong sahabat Bang Dadap juga. Tentunya buat yang punya sinar Betawi, yang punya sinar mustika budaya. Tentunya disenggol-senggol juga buat yang punya samping kanan panggung. Buat yang punya lenong pusaka asli Pekayon. Salam gabung aja. Semoga terhibur di kesempatan yang berbahagia ini. Tentunya masih disenggol-senggol juga. Bung MC rokoknya apa? Rokoknya? Iya. Sampurnamil. Mana? Tentunya masih dibingkis juga buat besannya yang punya lenong Putra Muda Jaya. Buat Bung Sobar aja. Tidak ada ajenya. Nggak mau ngoling-ngoling dia mah. Au tanggal berapa itu? Dibingkis juga tentunya buat yang punya lenong Setia Betawi. Bapak RW Haji Atang. Ya, udah haji sekarang mah. Bapak RW Haji Atang. Iya. Oh lurah. Tentunya disenggol juga buat yang punya lenong Boneng Group. Iya, udah bangkrut lenongnya. Tetap aja kalau udah bangkrut mah mau ade-ade. Kalau tadi irama cente manis dimakan manis, tentunya kali ini masih bernuansa tembang-tembang gambang kromong Betawi tempo dulu. Kita suguhkan. Dibingkis buat yang punya lenong Silai Group. Kita bingkis dengan kalimat jali, jali bunga siantan. Selamat mendengarkan. Cik, cik, cik. Bunga mawar dari kayangan. Buat yang punya pusaka asli Pekayong, yang punya Boneng Group, Setia Betawi, jatuh di tanah. Ikut. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang. Halo. Bunga larai jatuh di tanah. Belajar kenal tidak halangan sayang. Belajar kenal tidak halangan. Baik-baik ada yang punya. Jali, jali ini lagunya sayang. Kembang siantan ini lagunya. Saya nyanyi buat yang punya depan sama kawannya. Tarik kakak. Iya dede. Satu dua si kuda lari. Buat Bapak RT Acim, bandar sayuran. Sayang disayang Bang Muji, tidak sama kuda yang benar. Buat tongkang. Satu dua si kuda lari Bapak Rohman. Sayang disayang Pak Jaya, tidak sama kuda yang belah. Ya masih ayah amat. Satulah dua gampang dicari sayang. Satu dua gampang dicari, tidak sama kamu seorang. Jalilah jali jantan, ini lagunya saya. Jali-jali ada lagunya. Saya bernyanyi sama kawan. Tarik AA. Kapal belayar menuju Rembang. Ayamat. Sayang disayang Bang Puji, sampai di Rembang menukar uang Bang Ucok. Bang Dani. Kapal belayar menuju Rembang. Sayang disayang Baba Atang, sampai di Rembang menukar uang. Ibarat saya umpama kembang Bang Soma. Ibarat saya umpama kembang mandor Edi, kalau seger dipandang cing boneng layu dibuang. Rincang si rindit rincang, rindit rincang si rindit rincang. Kalau mata saya melirik hati terguncang. Buat Bang Dani, Nengkar. Anita Naga Sakti. Satu dua si kuda lari. Buat kita. Satu dua si kuda lari. Tidaklah sama kuda yang belang. Bang Dani. Memeng. Lagu apa? Satu dua si kuda lari. Bang Ucok. Sayang. Yang punya silai. Sayang. Tidaklah sama kuda yang belang. PKLB bersatu. Kalau satu dua memang gampang dicari sayang. Satu dua gampang dicari. Tidaklah sama Bang Jali, dia seorang. Buat yang punya samping ya. Ya kalau jali-jali memang siapa namanya nona. Jali-jali siapa namanya, yang matanya jeli saya bilang siapa namanya. Kalau air sepuyung menyiram tanah, sayang sayang jiwa disayang, kembang disiram Bang Marta separuh mati. RT Mama. Yang punya sinar mustika budaya. Air sepuyung nona Oh. menyiram tanah. Kamsia. Ah, panjer kali dipanjer ya. Sayang sayang jiwa disayang. Oh, bayaran. Kembang disiram bos puji separuh mati. Bang Puji yang punya pusaka asli Pekayon. Ya jali jali ayolah roja melati. Jali jali roja melati. Lagu jali jali silih berganti. Jali-jali kembang siantan baru saja berlalu. Tentunya masih kita senggol-senggol buat yang punya pusaka asli Pekayon, buat yang punya Lenong Boneng Group juga. Iya. Enggak kali aja kalau kita sebut-sebut, ntar orang prepedan manjerin. Ya, awas juga kalau udah ada tuh, nggak ngajak awas ya gue mah. Ah. Oh turun. Tentunya masih disenggol juga buat Bapak Lurah Haji Atang yang punya Lenong Pusaka Setia Betawi. Ada. Ah, yang bangkrut mah Boneng Group. Sampai ke perabotan-perabotan panggung pada dijualin. Ya, kalau panggungnya Boneng Group mah katanya dikiloin. Tentunya masih dibingkis juga buat yang punya pusaka PKLB. Ada pusakanya sekarang mah. Dari Tawang. Tentunya masih disenggol-senggol buat Mami Mei Mei yang punya Stambul Langkuan. Dan juga buat Baba Rohman yang punya Tanah Merah. Iya, yang punya Stambul Bujuk. Kita puterin satu-satu ya Baba ya. Kali ini sebagai lagu yang keempat. Masih dalam irama-irama tembang-tembang gambang keromong Betawi asli tempo dulu. Kita suguhkan dengan kalimat Stambul Langkuan. Selamat mendengarkan. Dibingkis buat Bapak Mandor Boneng. Layang-layang terbang melayang, Imemeng. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Mami cantik, ayo dong. Layang-layang terbang melayang, Pak Haji Atang. Jatuh di kursi bergambar wayang. Mami Abang. Siapa bilang memang tidak disayang Mami Among? Siapa bilang Bos tidak Puji. disayang? Siang dan malam Bang Puji terbayang-bayang. Bang Puji yang punya samping ya. Cik lo. Siapa bilang Imemeng tidak disayang? Miss Maria. Siang malam terbayang-bayang. Jangan ditarik makanya. Nyari duit 3 juta susah amat ya? Susah. Ntar kali ada. Oh, ada saweran. Ada. Imeme yang punya request lagu ya. Saya tarik putus talinya sayang. Bang Puji, ada kali ini mah? Ah? Udah pulang. Abong-abong amat. Kalau yang saya cari-cari, Mami Among. Mana ada ya? Mana dianya? Yang saya cari baik budinya. Tarik kakak. Angin barat, gelombang barat. Ya sumur mati Bang Puji, baron tutupin. Mami Maria. Mandor boneng. Ada kali. Ya angin barat, gelombang barat palura atang. Angin barat, gelombang barat Mami Maria. Sumur mati saya tutupin. Mami Among. Mami Among. Mami Meme. Bandar Peti. Ayo sini Meme. Jangan pula jalan melarat Mami Among. Jalanlah mati Bang Puji, baron ikutin. Ya jangan pula jalan melarat. Malam ini mah nyokek ya nyokek. Ayo nyokek. Ayo, Ayo. Buat rombongan Mami. Nih tolong dede yang ini agak perekan nih. Yang ini. Buset. Mami Among mana Mami Among? Mana? Yang punya PKLB. Ada. Sini. Apa dede yang ke situ? Jangan pula jalan-jalan melarat Bang Uco. Buset, di atas masih panggil. Sini. Sini. Kalau diselingkuhin, saya diselingkuhin tetep maafin. Curhat ya? Mami Among. Ya jalan. Imeme. Ranjang besi memang papa diuki. Ranjang besi papa diuki. Kalau tidak jadi, apa rasanya? Saya tarik nenek, putus talinya. Bang Puji mau nyawer. Sini dong. Mami Abang. Dia lagi ngeboboin. Mami Among suruh ke sini katanya. Among yang punya langkon mana dia? Mami Among dipanggil. Saya tarik, saya bilang putus talinya sayang. Bang Puji yang punya pekayon. Kalau saya cari-cari yang baik hati budi. Dede Maria. Bapak Jeli Bewo. Buat ayah Jani Majong. Kalau bagaimana ku tidak lidi. Ya lidi patah di dalam dunia. Kalau bagaimana ku tidak sedih. Mana nih Nggak ada sampai bawah. Bang Ferry, nggak ada sampai bawah, nggak ada. Nggak ada sampai bawah. Sampai atas. Gue mau pengennya sampai atas gue mau. Ayo Yasin semangat amat. Pagi mana? Nggak bakal pengen. Saya bilang ku tidak sedih, aduh sayang. Mami Among. Sedih sekali ditinggal pulang. Tarik eh. Say. Piring pinggang sama ratanya. Ya siap buat ayah yang kali aja. Anak kasih ya lalu. Piring pinggang sama ratanya. Piring pinggang sama ratanya. Neneng Rina. Tanam selasi di alun-alun. Kelihatan? Oh, Pak Lurah. Galau tinggal, apa rasanya? Harta Acim. Bang Puji. Yang punya bandar sayuran. Makan nasi tak mau turun. Kalau ditinggal memang apa rasanya sayang. Sampai atas, sampai atas, sampai atas. Iya, gue mau cokek ini kali. Gue mau cokek gue. Tadi sampai apa? Sampai atas. Kita mah dengarnya sampai ompong, sampai ompong. Burung dara mana sarangnya saya? Diambil. Nyariin burung, sarangnya burung. Burung. Dengar suara mana orangnya? Satu dua si kuda lari. Ya kalau tidak sama si kuda belang. Satu lah dua datang dicari saya. Satu dua gampang dicari. Ya tidaklah sama abang seorang. Asal kapas menjadi benang. Ya sudah benang. Jadi tai. Sudah dilepas, jangan dikenang. Mana Cide Mamong nih, diem aja ih. Cide Mamong, ayo tambah angkot yuk. Sudah dilepas, jangan dikenang Cide Mamong. Mami Among. Sudahlah jadi si orang lain. Jolong, tiup suling bunyinya bangsi. Si Mamong. Ya kalau Anita Naga Sakti. Berkata-kata. Niat suling memang kerumi bandingan. Tiup suling berbunyi bangsi. Bangsi ditiup berkata-kata. Neng Rino. Mami Anita. Ojo Bang Sakai. rasa di samping. Bang Irek. Ya kalau jadi tenang. RT Acim. Biji timun memang diselapeti. Biji timun diselapeti. Bagus tembang Neng Rina, mohon berhenti. Bung MC, Ya, siapa yang pakai baju berukat hijau itu penyanyi? yang mana? Yang tadi, yang penyanyi baju berukat hijau. Oh, untung lolos dari lebaran haji dia. Ah, dapat kalau nggak sama kita 2 kilo. Stambul Langkuan baru saja berlalu dari pendengaran kita. Tentunya masih disenggol-senggol selalu buat yang punya depan. Iya. Tentunya pesta Mami Anita malam ini berkah. Biasanya lenong dibarung sama lenong, lenong dibarung sama dangdut. Tapi malam ini mah di rumah pimpinan Anita Naga Sakti, lenong dibarungnya sama film. Kita doain buat Mami Anita biar pestanya berkah, pestanya lancar dari awal hingga akhir. Kali ini kita masih tentunya dalam irama tembang, tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu. Yang berkalimat Stambul bujuk untuk Anda. Baba Roman. Iya, buat Baba Roman yang punya tanah merah tentunya. Iya. Pak, nyanyi yuk. Iya buat Baba Roman. Udah jangan nyawer lah, udah buat Baba beli bensin. Ayo bareng. Kita bujuk buat Baba Roman sampai kangen. Ayo amat. Mana Mandor Edi? RT Acim. Bandar Ayo Baba Masan. Baba. Pokoknya saya sawer. Oh buat ntar pulang aja. Bukan itu, bukan. Atau bagaimana mau kebonceng saya? Ya coba itu. Bukan. Dede. Dek. Ada apa kakak? Iya buat Mando Redi, Bang Marta, RT Mamat, rombongan Pekayon, RT Mili, Jerodi. Bapak Masan lupa gue pimpinan kata gue mererasi gua. Buat Mami Anita. Dede, mik Apa kakak? Cik. Halo. Aku gedean itu Kak. Sama ayah. Sama aja. Aduh sayang. Layang-layang gerbang layang lagi disayang. Aduh sayang, ada gantinya Bapak Masan. RT Acim. Galau biru-biru sayang. Kopi ngayap. RT Maman biru-biru Bang Marta bukannya kain. Sini. 1, 2, 3. Galau kembang melati Baba Roma. Amat. Jiwa yang aduh sayang bangkai ladang. Baba Masan galau Asia sakit rindu Neng Mila, Neng Mila sakit rindu apa obatnya. RT Mamat aduh sayang obatnya ada. Kakak, Ya Dede. ini rasanya kecil amat kakak. Iya, jalanin aja udah pelan-pelan. Berisik. Saya tarik putus-putus talinya sayang. Bapak Masan, ada cepean itu. Ada mana Bang Roman? Kenapa ini membarahan dia emang. Ah, ada yang pesta berisik Bay ya. No si Peri berisik no. Jodar lu Dedip. Kalau yang saya cari Bapak Ali supir yang punya prepedan. Mau dada? Ada no. Amanya mana? Ada, dari ya? siang dia mah. Oh, gua No, baru- udah dipisahin buat tanggal 8, apa tanggal 10 Agustus. Aduh saya ada di mana? Yang mana? Bapak Ali supir. Aduh Bang Ali supir pemana? Biru-biru. Mak, Aduh sayang. Biru-biru Bang Rohman bukannya kayu. RT Acim. Jalan kembang melati yayasan. Kalau kembang melati. Bapak Ali. Bapak Ali. Mandor Jen. Mandor Jen. Aduh Bang Ali supir kemana? Nahan rindu. Buat Mandor Jen. Nahan rindu memang bukannya main. Buat Mamana. Jantung Roman ada di mana? Bapak, nih 200 kurang ini, 200 kurang. Kurang. Bapak Masan buat ayah Amat Si Baron kemana ya? lagi ngunder. Berisik ngomong mulu. Bakar dupa. Om Marta, RT Mamat. Saya bilang bau setanggi Bang Ali. Bapak Mandor Jen. Kalau saya sudah lupa sama Bang Ali supir yang punya perepetan. Ada. Bang Rohman yang punya rawa pincang. Ada. Mana orang ini? Lo di belakang. Lagi ngerogoh. Iya. Neng Bila. Saya bilang sih ingat lagi Bang Surya. Kalau saya kira aduh sayang, saya kira Bapak Ali kait-kaitan. Bang Ali supir mau mana? Aduh saya bedalah sama Bos Puji, jiwaya. Aduh saya direnda-renda. Mandor Jack. Aduh, saya kira saya Bos Puji. Woi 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 Bos woi Puji. tenang, woi. Saya kira Bos Puji terima kasih Bos Puji. Aduh, saya Bos Puji sayang. Aduh. Dek. Kakak. Aduh Bos Puji repot-repot ya. Iya ada. Iya. Ah, nambahin Ci 200 kurang. Cemeria. Atau tambahin. Tanah tinggi saya paculin saya. Rajin ah. Bapak. Rajin ada Bos Puji saya mah. Kalau kemana pergi Mandor Jem? Ada lagi ngerogoh noh. Koordinator, ayolah. Aduh saya Mandor Jem. Mana Bapak Sobar Rono ada. Bapak Sobar, tanggal berapa? Aduh saya ada di mana? Bos Puji. Aduh Bos Puji. Tanjung Burung. Aduh saya. Tanjung Burung Bang Ali supir Kampung Melayu. Bang Ali Aduh, air pelita. Ya kalau air pelita. Aduh sayang, jadi pergi. Bos Puji. Umpama burung, ya. Ya umpama burung di cabang kayu. Mau dipikat Bos Puji terlalu tinggi. Terima kasih Bos Puji. Mandor Jen, Baba Roman. Teluk Betung di Tanjung Karang. Carilah untung di kampung orang. Baik, tentunya kami rasa irama-irama tembang-tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu cukup sampai di sini. Kembali ke mata acara yang ketiga, yaitu irama-irama khas kaula muda atau tembang-tembang dangdut dari dutnya Lenong Pusaka Tengsulek Anita Nagasakti.